So hello guys, welcome back to my channel. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe if you are new to my channel. To aji la video to, aji la topic to ki ase koile to, tinta dreams. Apni ke tinta sapna paise koile to, apni kali hoile bi, porsong hoile bi, poisa to paise koina bhabna kuribi. Etu kunto tinta dreams ase koile to, apni ketia ghumai jawa time te, apni laga ghor te pani bishi dangor kurina jama hoi kena thakise koile to, apni ke poisa pabo. Nohole second wala to, apni khuri pukhi na dikhise, apni khuri pukhi na dikhise koile to, apni poisa pabo. Etu dreams dikhise koile to. Aro third dreams to ki ase koile to, apni mas dhuri na dikhise, apni mas dhuri na dikhise na, mas dhuri na dikhise koile to, apni poisa pabo. Etu dreams to bishi bhag ke hua laga. Nohole to poila poila bosti phale baba khan, nohole kunuba kunuba khan koi thaka laga kisa laga koi di ase. To etu karne apni rati humai jua time te sapna te pani bishi jama kurina dikhise koile to, khuri pukhi na dikhise koile to, aro mas dhuri na dikhise koile to, apni poisa pabo. Dei. Etu video to iman tak kuri di ase. So, thanks for watching.